Hai teman-teman, sekarang Rio punya mainan baru. Ayo kita buka. Wah, ada apa ya mainannya? Oh, banyak sekali mainannya. Wah, ada berapa mobil itu? Wow, ada 1. Kita hitung deh. 1, 2, 3, 4, 5. Ada 6. Terus, habis 6? 7 dan 8. Susah sekali ya teman-teman membukanya. Ini cepat dibuka. Iya, bisa dibuka. Butuh bantuanku? Pelan-pelan. Iya. Ayo kita buka. Nih. 2. Wah, ada warna hijau, ada warna merah, ada warna hitam, ada warna hijau lagi. Hijaunya ada 2 teman-teman. Jatuh dia. Terus ada warna putih. Terus ada warna kuning. Kuning emas kawan-kawan. Dan ada warna hitam. Ini yang belum Wah. dibuka. Wah, itu juga dibuka. Ada apa aja ya itu isinya? Ayo kita buka. Wah, langsung dimainin sama Ryu teman-teman. Wuhuu. Ini mau dibuka lagi. Ayo kita buka yang ini, Ryu. Ayo, aman bisa Bang. Ini mama udah dibeli. Sama-sama. Percaya aku. Warna apa itu? Hijau. Iya, ayo kita buka. Ini juga. Iya, boleh dibuka dua-duanya. Ini bistayonya teman-teman, warna hijau. Ryu suka? Wah, langsung dijalanin sama Ryu ya. Keren. Sekarang yang ini kita buka. 1, 2, 3. Wah, langsung dibuka sama Ryu. Ada apa itu, Dek? Molen, truk pasir, ada bulldozer ya. Ada bulldozernya ada 2 teman-teman. Truk pasirnya ada 2 juga. Dan molennya ada 2 juga. Ayo kita barisin. Dek. Wah, ini warna apa? Warna hijau teman-teman. Ini mana kuning? Iya, ini warna biru. Ini oranye. Wah, kita barisin. Wah, keren banget ya teman-teman. Tayangnya jangan lupa dibarisin. Nah, ini mobil yang kecil-kecilnya kita taruh depan saja. Kita taruh depan. Wow. Lagi. Wow, ada warna putih, kuning emas, warna hijau, warna merah, warna hitam, warna hijau lagi. Ada warna kuning emas lagi. Dan warna hitam. Yeay, Ryu senang? Madam sini dong. Terima kasih teman-teman sudah menonton kami. Jangan lupa di-subscribe ya.